Monjib da, ei ne 5ta taka, bazarot jai ek cup cha khais. Tai mor digide lis diye labta hi hol? Mui jodi chatte masi khabar na pang. Tui digide newar somoy mok kosis je bole mas so digide mui nim. Tui to mok kosis je digide lis de. Ei jonne to mui tok digide lis disung. Mas to ar tok deng nai. Shala kotodin theke digir mas khawa nai re. Aji chatte mariya, aro tel diye sum sum gori bhaji khaite. Kire, tui eta ki koris? Are, oi je chatte digir mas marong. Tui phir kak koye digir mas marichcha hocchis? Mui digi nisung 5000 taka diye lise. Ar mui digit mas mari ota ki kauke kowa lagbe naki? Ta kowa lagbe na, mas chacchung mui, mas mari jacchis tui. Totte mui digi lis disung, mas to ar lis deng nai. Mas khawar odhikar shudu mor ase. Tai mor digide lis diye labta hi hol? Mui jodi chatte masi khabar na pang. Tui digide newar somoy mok kosis je bole mas so digide mui nim. Tui to mok kosis je digide lis de. Ei jonne to mui tok digide lis disung. Mas to ar tok deng nai. Are, ete kono kotha naki re bhai? Digi lis disung mane digir joto mas tas ase sob more. Tui erokom gori mas mari dile hobe naki? Mui ele mas tas mari diyer paim na, tate tor ki korar ase kor, tui kote jas ja, mui mas mari dim na. Tale mor 5000 taka mok ghuri de bhai, mui tor digi digi na nang, tor mas otti tui mari kha, mui maso mari na asong, mor 5000 taka mok ghuri de. Bolle bad de, 5000 takar ek kana koriyo pabu na, tui digi lis nisis, tui digi pahara de. Mas khawar pabu na. Bolle mui kichu bujong na bhai, mor 5000 taka to mok lagbe. Mui jodi maso khawar na pang, to digide niye mui ki korim? Mui ei je tui jodi taka na dis, mor bebosta mor kori lage, mui elai ponchayetor bari cholchi. Ja, tor kar bari jawar ase, ja, ponchayetor bari jai na kar bari jai, ja, muiyo ponchayetor bari jawar chung, ja. Shala, mui 5000 taka diye digi lis nisung, ar digir mas mui khawar paim na. Digi mor, mas bole uar. Ete kono kotha? 5000 taka diye lis nisung, mui digi lis nisung mane digir mas ta ja ase sob mor, ar uwe mok mas mari dibe na. Ha, mane mor thaki uwe se tarada beshi, ponchayetot jai uwe agot kobe report ta. Mui to kono kichu kosung naki? Tor kaj tui kor, mor kaj mui korong. Thik ase, tane tui ja agot, mui ete bosi thekong, ne to ja to. Ne, te muiyo ete bosi thekong. Thik ase, te tui bosi thek, mui cholchung. Mui phir kene bosi thekong, te muiyo jaim, chol. Tui ja, agot ja, tui agot ja. Na, na, tui ja, agot ja. Tui agot ja na. Tui agot ja na. O ponchayet da, ponchayet da. O ponchayet da, ponchayet da. Are biro to biro. Are biro to biro. Ta hi hoyse re? Ponchayet da, agot tui mor kothata sun. E, ponchayet da, agot tui mor kothata sun. Na, na, mor kothata agot sun. Na, na, mor kothata agot sun. Are mor kothata sun. Are ponchayet. He, chup! Ekjon ekjon guri ko. Tui agot ko. Ne, tui agot ko to ala. Na, tui ko kene? Na, na, tui ko kene ala? Tui ne etokkon dhori ko, tui ne etokkon dhori asi docchi agot. Ne, ko ala. E, tui ko ala. E, tui ko ala. E, koile ko, na koile bari jao. Ponchayet da, iyette mui digi nisung 5000 taka diye lise. Oi digi duwe mok mas mari de na. Dek ponchayet da, uwe mui digi lis disung. Mas to mui lis dang nai, uwe mas maribe kene? Are digi lis newa mane mas newa nai, eke bepar. Uwe oite buje na, uwe mas mari dibe na. Na, uwe to motte digi lis nise. Mui to mas mari dim na. Mui to mas lis dang nai. Tale kon hisebe uwe mas mari jacche? Ki Sonjit, Nengte tor kotha thikei koise, uwe to tok digi lis dise, mas to lis de nai. Oi hisebe to tui uwe digir mas mari pabu na. O ponchayet da, tui ala palti gel, uwer sate hat mili felalu. Ei kothatai mui onekkon theki uwe buji docchung, tang ar uwe buji docche na. Tale thik ase, 5000 taka diye jokhon digi mui lise nisung, tale digi to mor ela. Tai uwe jol ar digir mas, uwe digi khali gori diye, uwe bari nigi thuk. Mok digi khali gori dok, mui digit notun gori jol sari diya, notun gori mas chas gori. Sonjit to kotha kharap koi nai, Nengte, tui ela uwe digi de khali goriya, jehetu digi uwe name ase bortoman 5 bochoror jonne. Ki ponchayet da, egulo kotha toma kon, seta ki sombhob naki? Tor theke jodi eta sombhob noi, tai tor digi tor theke thok bhai, tui uwe sude asole 10,000 taka di. Je koyta taka kamai korlung, ela sude asole diye lagi docche. Ponchayet da, বিচারটা তুই ভালে করলু, পরে দেখা যাবে। Ponchayet da, ei ne 5ta taka, bazarot jai ek cup cha khais.